Yes. Blesi neti, lobiwan. Mi bari wan blesi odi ini a nen fu Kownu Yesus. Gado bun, lobiwan. Mi ben proberi fu seti wan sani even in orde. Ma Gado bun, mi doro, mi doro, mi denki taki yu srefi doro. Moi so, ala sma de ready e wakti mi. And I'm ready. I'm ready, I'm ready, I'm ready. Mi denki taki yu srefi ready. Hallelujah. Gado bun. Thank you, Jesus. Grantangi, Kownu Yesus, fu a neti disi. Èn mi denki taki yu klari. Thank you, Jesus. Tide neti, a yuru gwe. Mi e bari un alamala wan blesi odi. Yes, blesi odi, blesi odi, lobiwan, blesi odi, blesi odi, blesi odi. Blesi odi gi ala sma tide neti. Vanwege a ten, un no man bari wan speciaal odi moro, ma in elk geval, mi e bari wan blesi odi in het algemeen. Tide neti, meki Gado blesi yu èn meki Gado tyari yu, lobiwan. Soleki fa yu sabi, tide ben de wan druk dei. Èn mi denki taki a ben druk gi yu ook tu, gi den wan san ben go na konmakandra. Tra sma ben abi konmakandra, trawan no ben abi. Ma prijs Masra gi den wan san ben abi a okasi fu go. Vooral den wan ini a buitenland. Ma ete wan leisi wi e bari wan blesi odi. Grantangi fu a bigi Gado disi, ya, taki a ben tyari wi baka èn a e tyari wi nog steeds. Wi e taki en grantangi fu a bun fasi fu en. Wi e taki en grantangi fu en lobi, wi e taki en grantangi fu en vrede. Wi e taki en grantangi fu a genade fu en, wi e taki en grantangi fu a wani fu en na ini wi libi. Bika wan fu den sani san de belangrijk, lobiwan, na a wani fu Gado na ini wi libi. Èn tide neti, lobiwan, wi o begi specifiek fu a wani fu Gado. Taki a wani fu Gado, meki a wani fu Gado psa na ini mi nanga yu libi, lobiwan. Omdati efu yu e leisi a wortu fu Gado, lobiwan, èn yu luku ini a Onze Vader gebed, dan yu e si taki dape a skrifi taki, uw wil geschiede. Yu wani, meki yu wani psa, Masra. Precies leki fa a e psa na ini hemel, meki a psa owktu na grontapu dya. So efu a wani fu Masra, lobiwan, leki fa Masra ben gi wi a voorbeeld na ini a Onze Vader gebed, musu psa, dan a no wan tra presi a musu psa dan ini a libi fu wi leki pikin fu en. Bikasi mi ben arki wan prediking fu wan man fu Gado, èn a man taki, a de wan moro bigi blesi fu a wani fu Masra psa na ini wi libi. Fu sabi, no, a man taki so. A wani fu Masra, a moro belangrijk fu sabi san na a wani fu Masra, dan a piki fu a begi srefi. Bikasi efu yu sabi san de a wani fu Masra, yu o begi automatisch op grond fu fa yu kari en. Yu o begi fu a wani fu Masra fu en presi na ini yu libi. Èn efu yu sabi san na a wani fu Masra, na wan bigi blesi dape kba. Dati wani taki yu de 100% taki Gado o yere yu begi. Natuurlijk yu mus de tapu a presi yere. Yu de 100% taki Gado o yere yu, èn yu sabi taki Gado o piki yu, omdati yu e begi fu a wani fu Masra. Èn a wani fu Masra no de no wan tra sani moro, lobiwan, leki begi overeenkomstig a wortu fu Gado. Begi overeenkomstig a wortu fu Gado. Bikasi Gado nanga en wortu, lobiwan, de wan. Gado nanga en wortu de wan, lobiwan. So efu yu begi fu a, efu yu sabi san de a wani fu Masra, daarom meki wan fa yu kari en. A sani san den e kari openbaring na wan belangrijk sani. Bika te a openbaring de, Te Gado meki en wani bekend na yu, doro a openbaring, dan voorzeker yu sabi fa yu mus begi. Yu sabi san yu mus begi gi. Èn efu yu e begi overeenkomstig a wani fu Masra lobiwan, voorzeker yu o si resultaat. No wi wani leki pikin fu Gado. Soms yu abi bepaalde sani san wi wani. Maar dati no abi de a wani fu Masra. Ma te yu kon sabi a wani fu Masra lobiwan èn begi overeenkomstig a wani fu Masra, voorzeker, bribi mi san mi e taigi yu dya, yu o si resultaat. Yu o kisi doorbraak, yu o kisi lusu, yu o kisi overwinning. A belangrijk taki mi nanga yu lobiwan un begi èn sabi san un e begi gi. No begi gewoon bruya. Yu abi bepaalde begi san e kon na tapu yu ati fu begi. Yu abi bepaalde begi san, ei, na standaard begi san wi leki christen mus begi. Maar yu abi daarnaast lobiwan begi san e kmopo rechtstreeks via wan openbaring san Gado e gi taki, ei, begi gi a tori disi. Begi gi a sani disi. Begi specifiek gi sowan sani. Begi yere sowan sani e kon miti yu. Begi, fa yu e kari en. Mi wani gi yu sowan sani. Mi wani yu kisi sowan doorbraak. So a belangrijk lobiwan taki mi nanga yu begi overeenkomstig a wortu fu Gado. Upon the truth. So meki wi begi overeenkomstig a wortu fu Gado. A no ala sma e begi overeenkomstig a wortu fu Masra. Koning Yesus begi de a un bigi voorbeeld. Èn a sori wi duidelijk fa wi mus begi na ini en wortu. Shaka labra di labra daba shanda labra daba. Leprete ke pradi labra daba shanda labra. Reke peti kapata labra di labra daba. Rabakata labra di labra daba. Marabra di labra daba shanda labra daba. So tide neti lobiwan, no wi wani musu psa. Koning Yesus ben go na a kruis. Èn a Bijbel buku taki, di a ferstan a sani san a ben mus meki mee. A ervaar a sani san a ben mus meki mee, a taki: No mi wani, ma yu wani, Masra. No mi wani, ma yu wani musu psa. Bika a skin ben e taki wan tra sani, èn a skin ben wani wan tra sani. A skin ben e frede. Èn soleki fa un sabi kba èn un yere kba taki wan fu den bigi tegenstander fu wi na a skin. A skin no wani psa beproeving. A skin no wani psa door bepaalde sani. Èn so a skin e weiger fu accepteer bepaalde sani. Ma koning Yesus sori wi duidelijk taki: No, no wi wani, ma yu wani, Papa, musu psa. Puru a beker disi fu mi, Masra, efu a de ini a wani fu yu. Ma no mi wani musu psa, ma yu wani musu psa. Dati na, lobiwan, dati na wan fu den begi san mi nanga yu mus e begi ala dei baka. Fu meki a wani fu Gado psa na ini mi nanga yu libi. Fu meki en santa wani psa na ini mi nanga yu libi. No wi wani, ma en wani musu psa. No wi wani musu psa na ini wi gemeente. No wi wani musu psa na wi wrokope. No wi wani musu psa, fa yu e kari en, na ini wi omgeving. Ma en wani musu psa na ini wi libi, na ini wi wrokope, na ini wi business. Soms a sei pe yu e si leki na dati sei Gado wani meki yu mus go, a no de a wani fu Gado srefsrefi. Ma te en wani fu en presi, soms yu wani wan bepaalde sani, ma kande a no de a yuru fu Gado ete. Yu e aksi Gado fu wan bepaalde sani, èn yu wani taki, ei, a sani disi mus psa nownow de. Yu wani ervaar a sani dati nownow de. Ma kande tapu a ten, fa yu e kari en, tapu a ten fu Gado, a no de Gado wani fu a sani dati psa ete. Yu abi fu wakti ete. Yu abi fu taigi na tapu Masra. Meki Gado gi yu a wenk taki, ei, now na mi ten. Now na a yuru pe mi wani taki a sani disi mus psa. Soms na kon Gado e gi yu na ini wan sribi taki ei, of ini wan dren taki ei. Now na a ten fu yu begi gi sowan sani. Now na sowan ten mi o meki yu psa doro tranga ten. Dati te yu e psa den ten, san yu mus du? Na taki yu mus taki Gado grantangi. Na taki yu mus taki Gado grantangi, yu no klagen. Bika efu yu e klagen, dan a gersi leki yu e fight tegen Gado. Bika klagen na wan sani san no de bun srefsrefi na ini a ai fu Masra. Maar te yu, fa yu e kari en, te yu ferstan a wani fu Masra, èn yu sabi san de a wani fu Masra, mi e taigi yu, na wan bigi blesi de dape. Na wan tranga blesi. Efu yu sabi taki, fa yu e kari en, Gado o blesi yu kande 2023, wan voorbeeld. Èn yu sabi taki ei, no, no, a no a ten fu begi yu a sani dati, a zomaar e lasi yu ten. Ma te yu sabi a juiste ten, lobiwan. Èn soms kande omdat yu no sabi a juiste ten, dan simpel san yu mus du: Here, uw wil geschiede. Masra, meki a wani fu yu psa na ini mi libi. Meki a wani fu yu psa na ini mi famiri. Meki a wani fu yu psa na ini den pikin fu mi libi. Meki a wani fu yu psa na ini mi masra libi, sorry. Meki a wani fu yu psa na ini mi frow en libi. Meki a wani fu yu psa na ini mi gezin. Meki a wani fu yu psa, Masra. Bika soms yu no e begrijp san e psa. A daarom meki a belangrijk, lobiwan, tu, fa yu e kari en, openbaring na wan belangrijk sani na ini a libi fu wan christen. Openbaring na wan belangrijk sani na ini a libi fu wan christen. Efu yu na wan, a Bijbel kon taki a volk e go, a volk e verwilder te openbaring no de. Openbaring, lobiwan, na wan wegwijs. Openbaring, lobiwan, na leki wan leti. Openbaring na wan pasi. Openbaring, lobiwan, na wan goddelijke, fa yu e kari en, insight, na wan goddelijke si. Na wan goddelijke pasi, lobiwan, fu teki overwinning na ini bepaalde sani. So a belangrijk, lobiwan, taki mi nanga yu un begi. Terwijl yu e begi fu a wani fu Masra, yu e begi ook tu fu en, fa yu e kari en, fu goddelijke openbaring, vooral ini a ten disi. Yu abi openbaring fanowdu, lobiwan, fu kan si bepaalde sani. Na leki efu yu e move go na wan presi, yu o go na wan wroko. A belangrijk fu yu sabi taki meki Gado wani psa. No lon bruya bruya, lobiwan. Soms yu e go feni, yu e go teki wan wroko, ya no de a wani fu Gado srefsrefi. Gado no ben wani yu dape. Soms yu e go du wan sani, yu e go bai wan sani dya. A no de a wani fu Gado. Ma omdat a no de a wani fu Gado, lobiwan, yu e proberi fu pusu en go doro, soso blokkade a e tyari. Soso belemmering. Wan brada ben taigi mi so taki a ben mus, di a bow a oso fu en doro wan pisi, dan a kisi wan dren taki a sortu wan leki a mus rontu a oso, a fu du ala sani, meki skotu, ala sani. Ma a bereken taki boi, mi no abi a moni, mi denki na en frow kisi a openbaring. Ma gewoon a start. A taki, ei man, mi kisi a sani ini wan dren. Dan a brada bigin fu du a sani dati. Lobiwan, a taki plotseling doro bigin opo gi en, plotseling doro bigin opo gi en, doro bigin opo gi en, want a no ben abi a moni fu du a wroko. Èn san a du, a spreek mi, a sani spreek mi aan. A taki èn a bigin, èn a start, èn a bigin na a oso, a bigin na a oso fu te leki a meki a skotu compleet, ala sani trowe santi, ala compleet, a man kba rontu a oso af. Bika dati ben de a wani fu Gado. Taki a ben mus rontu a sani dati af helemaal. Soms, omdat yu no abi a moni of omdat yu no de na a presi fu du a bepaalde sani, yu e si leki, ei, mi no abi a moni, mi no du a sani dati, ma Gado wani taki na dati, a sani dati fosi yu mus du. Èn soms dati te yu go bigin nanga wan tra sani san yu e si leki de a wani fu Gado, bribi mi e taigi yu, a no, yu e feti te yu weri. A e gersi leki wan sortu stagnatie e kon na ini yu libi. A belangrijk, lobiwan, fu un sabi san Gado wani meki un pak aan. A belangrijk fu un sabi san Gado wani meki un mus du. San na a vervolgstappen, de vervolgstappen san Gado wani meki un mus teki. En wani musu psa. No wi wani, lobiwan, ma en wani. Bika a wani fu Gado, lobiwan, a de puur en heilig. A wani fu Gado, lobiwan. A daarom, fa yu e kari en, un ben, ini wan fu den leisi un ben taki abra, fa yu e kari en, a wani fu Gado, taki en wani mus geschieden. No wi wani, ma en wani mus geschieden. Èn bika ongehoorzaamheid, efu Gado taki yu mus du wan sani, èn yu no e du en, lobiwan, a e kon leki ongehoorzaamheid. Èn ongehoorzaamheid, lobiwan, un ben leri kba taki na a sondu fu toverij, witchcraft. A so, fa yu kari en, gewoon omdat yu no e arki san Gado e gi yu. Den instructie san a e gi yu, lobiwan. A dati na belangrijk, lobiwan. Fu yu luku san Gado e begi, lobiwan, te yu e begi fu Gado gi yu openbaring ini yu vrije tijd. Meki Gado gi yu openbaring, meki Gado gi yu, sori yu san yu mus du. Bika a belangrijk. A belangrijk, lobiwan, a de zeer belangrijk fu du a wani fu Gado. Vooral na ini a ten disi. Pe yu e go, a de a wani fu Gado taki yu go na sowan sani? A de a wani fu Gado taki yu go du, yu go bezoek sowan sani? A de a wani fu Gado taki yu go na sowan bepaalde presi? A de a wani fu Gado taki yu go na sowan bepaalde wroko? Vooral na ini a ten disi, lobiwan. Un mus voorzichtig. Un mus voorzichtig, lobiwan. Den sani san wi e volg. Den sani san wi e volg na tapu a internet. Den sani san wi e volg fu tra sma. Bika precies leki fa yu abi bun profeet, precies so yu abi valse profeet ook tu. Precies so yu abi ook tu bun apostel, yu abi precies ook tu, yu abi valse profeet. So no omdat yu yere wan sma, yu go tapu a internet, yu e scroll, yu si wan man e profeteer, e bigin e profeteer. Yu no e man, yu no e onderscheid srefi, direct yu e bigin amen, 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 amen. E seni sani, fa yu kari a sani dati, e beaam sani. No. Yu mus luku bun ini a ten disi, anders yu o go ini trap. Yu abi a yeye fu Gado fanowdu fu onderscheid. So a belangrijk fu yu begi fu en wani psa na ini yu libi. Fu kon ini contact nanga den juiste man fu Gado san a en wani. Want soms a no abi de taki wan man vals. Arki mi. Soms a no abi de taki wan man vals. Ma gewoon Gado no wani connect yu nanga a man dati vanwege a kari abra yu libi. Gado e connect yu nanga wan bepaalde man fu Gado. Of wan bepaalde uma fu Gado. Fu tyari yu go na ini a rekte pe Gado wani meki yu mus de. Gado no wani meki yu arki ala man bruya bruya. No. Bika a sei pe Gado wani tyari yu go, na a sei dati Gado o lei yu go. Èn Gado e connect yu nanga den juiste sma. Ma efu yu e connect nanga ala sortu man, yu o bruya, bribi mi san mi e taigi yu. Dan arki mi bun, ete wan leisi, dan a no abi de taki, leki fa a no abi de taki, fa yu kari en, ala man san e kon nanga den na bruyaman. No, a no abi de dati. Ma gewoon simpel, vanwege a roeping fu yu. Want soms na a sma san yu e volg, na yu abi a spirit fu a sma dati. Mi no taki a salve, yu abi a spirit fu a sma dati. So leki fa Elisa ben abi a spirit fu, fa yu kari en, fu Elia. Elisa ben abi a spirit fu Elia. Soms bepaalde sma kan de a rekte, natuurlijk ala man na bribi. Ma soms bepaalde man, den man na rekte na soso geloof, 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 geloof. Ma kande Gado wani yu ini a rekte fu, fa yu kari en, worship, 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 worship. Dan yu no mus go a rekte dape, yu e begrijp san mi e taki. Anders yu kan misi Masra. So efu Gado e lei yu go na ini wan bepaalde, a belangrijk, lobiwan, fu hori a lijn dati. Hori a lijn san Gado wani meki yu mus hori. A belangrijk. Ma no lon yu bruya e volg ala sma. Omdat yu yere wan man fu Gado direct yu e volg. No. De alert, lobiwan. De alert. Meki Gado tyari yu go na ini a juiste richting pe a wani meki yu mus go. Fu yu no bruya. Vooral ini a ten disi. Un no e taki niet eens abra man san e lon du wan lo bruya sani. Un no e taki niet eens abra man san no de fu Gado. E kon ini a nen fu Gado. Leki fa a Bijbel buku taki. Tra man e kon ini a nen fu Gado. Leki na Gado seni den. Terwijl a no Gado seni den. Yu abi man san Gado seni den. Ma den e kon tumsi fruku. Omdat fu san ede, den no e wakti a time fu Gado. Den no e wakti a time fu Gado. Èn a moment san yu no e wakti a time fu Gado, yu o kon tumsi fruku. Èn te yu o kon tumsi fruku, yu o misi, yu kan misi. Yu wakti na tapu a time fu Masra. Daarom wan man san abi hasti, lobiwan, voorzichtig nanga den. Meki a yeye fu Gado lei yu. Meki a yeye fu Gado tyari yu. Rekepeti labra daba shanda labra. Meki a yeye fu Gado opo yu ai. Meki a yeye fu Gado gi yu richting. Meki a yeye fu Gado sori yu san yu mus du ini a ten disi, lobiwan. A no ala sani san e brenki na gowtu. A no ala sani san e sori so moi de fu Gado lobi, wan brimi san mi e taigi yu dya. Bepaalde sani na gewoon a de na ini wan moi doso. Somen Gado opo yu ai fu yu ferstan, fu yu kan si, fu yu kan onderscheid. Meki en wani psa na ini yu libi. Mi no denki taki Gado o lei yu go na wan presi pe bruya de. Mi no denki Gado o lei yu go na wan presi pe san no de na ini a wani fu en. So efu yu e begi lobiwan, begi taki en wani musu feni presi na ini yu libi. Yu sa e go na skoro. Sortu richting Gado wani meki yu mus go? Omdat yu si den trawan e go na a richting dape, dan yu wani go dape owktu. No. Meki Gado lei yu lobiwan, meki Gado opo yu ai, èn meki Gado wan. San moro, yu abi bepaalde sma dya den studeri wan bepaalde sani. Ma te nanga lasi neks fu a richting dati den no e du, neks, neks fu a richting dati den no, bika fu saide? Zeker omdat den si wan trawan ben go na a richting dati. Densrefi wani go na ini a richting dati. Nanga lasi uiteindelijk den kon frustreer, bruya, mi no sabi san mi mus du moro yere. Na a sani dati mi studeri, ma mi no man feni wroko, mi no sabi san mi mus du, mi no sabi sortu. Omdat yu no ben raadpleeg Gado. Yu no ben aksi Gado fu Gado sori yu. Trawan de na wan bepaalde wrokope dya, a no de a wani fu Gado srefsrefi taki yu de na a wrokope dati. Yu de a wan totaal verkeerde wrokope. Dan fa yu wani de voorspoedig? Fa yu wani de blesi? Fa yu wani sani go yu bun? Yu de na wan totaal verkeerde presi. A daarom a belangrijk lobiwan fu wi aksi Gado èn begi Gado lobiwan fu en wani psa na ini wi libi, no wi wani. Lobiwan, ini a ten san wi e libi dya lobiwan. Bribi mi san mi e taigi yu dya. Un de na ai. Un de na ai. Un opo wi ai. Meki Gado lei wi lobiwan ini ala san wi e du. Anders yu o de ini wan sani te nanga lasi dan yu kon si taki ei, boi, na wan heri totaal verkeerde presi mi ben de, na wan heri totaal verkeerde sani ini sei mi ben de. Pe fa mi kon belanden dya? Fa mi kon belanden dya? Of trawan, yu de na wan bepaalde presi, neks no e go, yu no e begrijp san e psa, yu no sabi san e psa, yu e begi nomo. Ma a bun fu yu begi Gado specifiek fu en wani, fu ferstan pe en wani. Èn efu Gado sori yu san na a sani san e hinder yu, san e belemmer yu, dan yu mus drai baka terug. Kere baka terug lobiwan. Kon tapu a presi lobiwan fu kon èn taki Masra, mi ben fowtu. Masra, mi ben lasi den ala den ten. Masra, mi no ben volg a wani fu yu. Yepi mi Gado Vader. Èn herstel lobiwan. Èn bigin opnieuw. Mi e bribi taki tide neti mi e taki nanga wan sma dyaso. Mi e taki nanga wan sma tide neti. Seti yu sani lobiwan. Meki yu libi in orde nanga Masra. Karadabo shata kapradi lebredebo shanda labradi labradaba. Voorzichtig pe yu e go. Ete wan leisi. Mi taki voorzichtig pe yu e go wan leisi. Fa yu e kari en. Pe yu e go. Fu didibri no kori yu. Fu didibri no kisi yu. Fu didibri no hori yu voor de gek. Bika yu abi bepaalde sma san a feyanti plan seti kon na tapu yu pasi. Èn dati na wan fu den, a didibri de master na ini a tori dati. Seti sma kon na yu pasi lobiwan. Fu bruya yu libi. Leki fa wi e, leki kresten e wroko. Precies so a feyanti srefi e wroko owktu. Èn a abi den sma san a e seni kon na tapu yu pasi lobiwan. Fu yu man, fu yu mus bruya. Fu lei yu go na ini, fa yu e kari en, verwarring. Ma aksi Gado lobiwan fu a opo yu yeye ai. Aksi Gado fu yu kan onderscheid. Aksi Gado fu en santa wani kan feni presi na ini yu libi. Rakata labradi labradaba shanda labradi labradaba. Rapakata labradaba kata labradi labradaba shanda labra. Mi ben de na ini wan bepaalde, fa yu e kari en, ini wan bepaalde kondre lobiwan. Èn eigenlijk mi ben vestig misrefi, mi ben vestig mi aandacht taki mi o tan na ini a kondre disi. Tan nanga wan sma dape. Ma mi kon ferstan taki a sani disi no, boi, a no de a wani fu Gado. Di mi ai kon opo, mi no aarzel. Tide mi ervaar en, tamara mi taigi a man taki mi no de moro. A man e aksi mi dan fa mi o du. Mi taki no, ondanks mi no wani sabi san mi e go du. Èn sortu oplossing mi abi. Direct mi musu kmopo na sei. Èn Gado gi mi a doorbraak, èn so Gado bigin tyari mi. Di mi ben mus libi mi wroko, lobiwan, di mi kon ferstan taki a ben de a ten fu libi a wroko. Ini tu dei mi teki a beslissing. Want dati ben de a wani fu Gado, soms Gado e poti yu a wan bepaalde presi. A ben de wan wroko san ben pai bun. Ma ondanks mi no ben sabi pe mi e go èn san mi mus du moro fara. Mi taki Gado, mi o move. Mi kon ferstan taki a de a wani fu yu. Mi teki 2 yari e begi fu a tori èn ini den 2 yari dati wan man kon bevestig en, di wan man bevestig en ini 2 dei. Mi teki a beslissing, want a sani ben fight na, a ben fight na mi taki ma san mi o du, fa mi o du, mi o man hali en. Te leki wan man fu Gado kon bevestig a sani dati èn mi teki a besluit èn tide mi no abi spijt fu en. So a belangrijk, lobiwan, fu a wani fu Gado musu psa na ini mi nanga yu libi. Lobiwan, denki daarover. Denki daarover, lobiwan, èn meki Gado tyari yu. Gi Gado a okasi fu Gado tan na ini yu libi. Gi Gado a okasi fu en wani fu en presi na ini yu libi. Tide neti in de machtige naam van koning Jezus. Mi e begi taki Gado sa gi yu wan opmerkzaam ati. In de machtige naam van koning Jezus Christus. Mi e begi taki terwijl yu e begi, Here der Heerscharen, Masra fu ala masra. Gado, terwijl wi e begi, Gado Vader, Masra. Un no sa begi gewoon nomo, Masra. Ma uw wil geschiede, Vader. Masra, meki a santa wani fu yu. Bika a wani fu yu a de apart, Masra. A wani fu yu de bijzonder. Gado, a wani fu yu de so apart, Masra. Meki a wani fu yu, meki a feni presi na ini mi nanga yu libi. In de machtige naam van koning. Meki a wani fu yu, Gado Vader. Meki a feni presi ini wi libi. Meki a wani fu yu feni presi. In de machtige naam. Here der Heerscharen. A Gado fu ala gado. A Masra fu ala masra. Meki yu wani feni presi, Masra. In de machtige naam van koning. In de machtige naam van koning. Meki a wani fu yu feni presi. In the mighty name of Jesus. Kalabra di kopo talabraba. Rekepeti labra laba shanda labra dia. Lebre de bo shanda labra dia laba. Lekepeti kipata labra laba. Merekiti pikata labra. Mere de bo shanda labra. Lebra daba shanda labra. Lekepeti kipanda labra do bose. Melia labra do. Li kaprado labra. Le labra da sotro. Le de keprede labra. Marati kipa. Robo shandi kipa. Redebete. Riko pota labra dia. Mere de bo shanda labra. Le dabra daba. Le kapata labra. Labra daba. Le prede bo shandi. Mere de bo shata kabra. Efu Gado wani meki yu psa doro, a maka. Psa doro in de macht. Uw wil geschiede. In de machtige naam van koning. Efu Gado wani meki, yu mus meki doro, a meki sani mee na ini yu libi. Efu Gado wani meki, karaba kata labra daba. Rapre keter bebe. Lipra kata labra. Meki en wani psa. Marapa kata labra diaba. Soms bepaalde sma e go na a rechter dape. E go so, e go dati sei, dati e go dati sei. Ma Gado no wani meki yu go dati sei. Raba, a Bijbel buku taki, a ben poti banti na yu futu. Lakata labra daba. Fu yu no go bruya. Labra daba shetere bebe. Efu Gado wani poti banti na yu futu. Efu Gado wani tai yu anu fu wan bepaalde moment, lobiwan. Taki en grantangi. Meki en wani psa na ini yu libi. In de machtige naam van koning. Meki en wani psa na ini yu libi. In the mighty name of Jesus. Likapata labra di labra daba shandala. Rekepeti labra daba shandala bradia. Rabakata labra di labra daba shandala labra daba. Labra daba shape kete ke bradia. Mariko pota labra. Labra daba shandala labra. Lebre de bo shapi kitimanda. Labada boto koplande lebre. Lebre de bo shandala bradia. Mataka bradia lebre. Liabra daba shandala. Malabra daba shandala. Lekepeti labra. Marakata kabradia labra. Labra daba she. Rebe kete lebre. Liabra daba shandala. Marapakata. Oko prade lebre de bo. Likapada labra. Labra daba shandala. Repeke lebre. Omdat wan sma de na ini a business dati. Raba dati na de taki, na ini a business dati mus go. Rapa kadra. Uw wil geschiede. Marapa. Uw wil geschiede, Vader. In de machtige naam van koning. Meki a santa wani fu Gado. Meki a feni presi. In the mighty name of Jesus. La katalabra. Here, uw wil is heilig. Uw wil is heilig. Uw wil is heilig. La katalabra daba. Tide neti. Here der Heerscharen. Masra fu ala masra. A Gado fu ala gado. Wi e kon fesi a aangezicht fu yu. Èn Gado, wi e begi. Rakata labra di labra daba. Taki a wani fu yu. Meki a wani fu yu psa na ini wi libi. Masra, in de machtige naam van. Masra, ini a ten disi. Wi no wani lasi ten, Gado. Wi no wani lasi ten, Gado. Ma meki a santa taawan di fu yu psa na ini wi libi. In the mighty name of Jesus. A Bijbel buku e taigi wi, lobi wan, taki a, fa yu e kari en, a ganse schepping e wakti na a openbare worden fu den zonen Gods. Lobi wan, den begi disi, lobi wan, na begi Gado, na begi, lobi wan, san Gado wani meki un mus begi. Bika Gado, lobi wan, wani taki a ganse schepping. Rapakata la bla la bla, so leki fa a Bijbel buku e taki, taki a ganse schepping e wakti na openbare worden fu den zonen Gods. Lapakata la bla. Èn a schepping na san Gado meki, lobi wan. Den wani si, lobi wan, den zonen nanga den dochters fu Gado, taki den opo kba. Lobi wan, now na a ten, lobi wan, fu den pipel fu Gado, den uman nanga man fu Gado, meki den opo now. In the mighty name of Jesus. Fu du a wani fu Gado. In the mighty name of Jesus. Kalabralaba, begi fu a wani fu Gado. A wani fu Gado mu psa, lobi wan. Den uman nanga man fu Gado, den apostel, den profeita. Rapakatalaba. Mi no e taki abra sma nanga san e suku titel fu e waka e opo skowru. No, a no den sma dati wi e taki. Wi e taki abra sma san abi wan oprecht ati fu du a wani fu Gado. Èn Gado kari den fu waka na ini a office dati. Abra den man dati wi e taki. Meki den opo now. Den wan san e kibri na baka, meki den opo now. Èn fu du a wani fu Gado. Wi wani si echte sani. Here der Heerscharen. Wi wani si den man fu Gado. Den echte uman nanga man fu Gado. Fu den opo na ini a ten disi. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kalabradi kapata labradia. Marabakata labradaba. Lebre de boshanda labradia. Mere de boshati kipa labradia. Marabakata labra. Lebre de boshanda labradia labradaba. Marakate lebre de boshanda labra. Lebre de boshapi kiti manda labra. Lebre de boshapakate lebre. Mere de boshanda bradia laba. Labradaba shanda labradia labradaba. Marapakata labradia labradaba. Marapakata labradia labradaba shanda. Lebre de boshanda. Mere de kebo. Rikapata. Marapikita. Labradaba shanda. Lobi wan, yu kan bigin nownow de. Ma dati no wani taki yu o eindig bun. Lakata labradaba. Daarom a belangrijk, lobi wan, fu yu begi Gado, fu yu bigin bun èn eindig bun, lobi wan. Shakata labradaba. Bika na den sma san e eindig tapu a juiste fasi, lobi wan, na den wan dati e hali a eindstreep. Rapa, yu kan bigin bun, ma yu go verkeerd na a einde. Reke betre bre. Begi Gado leki man fu Gado. San Gado e tyari. Meki a lei yu. Na yu meki en wani fu en presi na ini yu libi. In de machtige naam van, in de machtige naam. No e grabu ala sortu leri. No e grabu ala sortu sani san no e strook nanga a wani fu Gado. Omdat na wan man fu Gado du en, dan yu e lon grabu en. No, no, no. Yu no sabi sortu rekte Gado wani tyari yu go. Meki Gado tyari yu go na a juiste, fa yu e kari en, sei pe a wani. In de machtige naam van Gode. Rapakate lebredebo. Likapa rabikitima. Marabikitima ndalabra. Laat uw wil geschieden, Vader. Laat uw wil geschieden, Vader. Laat uw wil geschieden, Vader. Laat uw wil geschieden. A de a wani fu Gado taki Froisi go na buitenland go tan. A de a wani fu Gado taki libi a kondre disi. Pipel fu Gado, suku Gado. In de machtige naam. Suku Gado, meki Gado taki nanga yu. Suku Gado, meki Gado openbaar yu. In de machtige naam van Gode Yesus. Leke peti labradaba. Marabradi kopota labra. Lebradaba shanda labra. Lepeke trebrebe. Wi abi wan switch fanowdu. Wi abi wan switch fanowdu. Na yeye presi. Wi abi wan switch fanowdu. Wi wani si nyun sani. Wi wani si doorbraak na ini yeye presi. Rapaka ini a kondre disi. Here der Heerscharen. Masra fu ala masra. A Gado fu ala gado. Wi wani si doorbraak na yeye presi. In de machtige naam van Koning Jezus. Reke peti labradaba sharaba. Rebe ketrebe. Yu rapaka. Yu sa Gado opo na ini a kondre disi. Leki man nanga uma fu Gado na ini a kondre disi. Begi fu hori a wani fu Gado. Begi fu a wani fu Gado fu en presi. Begi fu a wani fu Gado. Rapakata labradaba. Bika now na a ten pe yu o abi, fa yu e kari en, yu o abi a David nanga Goliath, no, a David nanga Saul, fa yu e kari en, ten. Labradaba baba. Bika fu saide, rabaka, a generasi fu Saul. Rapakata labradi labradaba shadaba. Kande o wan feti. Rapakata labradaba. Nanga a David generasi. Labradaba. Bika mi e bribi taki ini a ten disi Gado o du wan nyun sani. Gado o du wan nyun sani. Leke peti kipa labradaba. Lebredebe. Di a yuru fu David ben doro. Rapakata laba. Fu a ben teki abra. Rababa, luku omeni feti ben fu en presi. Rikapata labra. Luku omeni feti ben fu en presi, lobi wan. Rapakata labra. Ma Gado ben gi en a doorbraak. Gado ben gi en a broko doro. Rapakata labra. So mi e bribi taki now na a ten dati. Repeke trebrebe. Likapata labra lera. Rebeke trebrebe bo shanda labra laba. Merere bo shanda laba. Likapata laba. Lebradaba. Sataka bradi. Wan brada ben kisi wan openbaring. Mi no kari no wan sma nen. Èn ini a Openbaring Gado ben sori en taki ya, taki mi de bezig e meki wan legre klari. Mi de bezig e meki wan legre klari san mi o opo ini a kondre disi. Raba, san sma no ben poti prakseri. Libisma no ben poti den denki. Èn mi o raisi den man disi op. A taki bepaalde man de ete, ma den man no de moro. Shaka trabraba. Bepaalde man de dati, bepaalde, a man de, ma a no de, precies leki fa Saul ben de, ma a no ben de moro. Ondanks Gado ben poti en na wan sei, na Saul ben de aan de macht ete, e regeri ete. Ma Gado ben kisi David kba. Shaka talabra di labra ba shandrabra. Reke petrebe. Meki a wani fu en psa. Meki a wani fu en psa. Meki a wani fu en psa. Mi taki meki a wani fu en psa. Meki a wani fu en psa. In the mighty name of Jesus. Mi taki meki a wani fu en psa. La katala brada baba. Repo kotolo brodo bo shedebe. Rapa katele brede bo. In de machtige naam van koning. Mi taki in de machtige naam van koning. La brada ba shandraba. Di Saul ben kon ferstan kba taki, ei, Gado kari David. A faiti a yonguman disi ala sortu fasi. A meki moiti ala sortu fasi nanga a yonguman disi fu kiri en, a bonspeer gi en. Omeni leisi a e proberi, lobiwan. Efu Saul ben man feni David, a ben kiri David. La brada ba shandraba. Mi e begi ini a nen fu koning Yesus Kristus. Taki winsi pe yu o de, winsi pe te yu o de, winsi ondro sma yu o de. Rapa kata la brada. Fu yu no dede. Rapa kata la brada. Fu a no luku, e karababa. Rapa kata la brada. Fu a no luku a Saul spirit fu klari yu. Fu a no luku a Saul yeye fu vernietig yu. Ma raba mama, yu sa de ondro protection. Yu sa de ondro a bescherming fu a libilibi Gado. Rapa katolo brodo bo shere. Rebo kotolo brodo bo shendere bere. Ripa kata la bradi la brada ba shanda la bradia. Repe ketele bredi boto shambandi brakata. Rebe tele brede bo shanda la brada. Soms yu e de na wan bepaalde presi. Yu abi fu feti fu kon na doro, shaka traba. Mi no e bedoel taki pusu yusrefi. Ma yu abi fu teki yu presi leki pikin fu Gado. Ini begi nanga faste. Fu a sani san Gado kari yu fu a kan kon na doro. Bika fu san ede. La brada ba shanda la brada ba. Kande a wan Saul nanga wan David situatie e feni en presi dape. Ma begi Gado fu Gado opo yu. Begi Gado fu Gado tyari yu. Meki en santa wani fu en presi na ini yu libi. People fu Gado, in de machtige naam van koning. Begi fu a, fa yu e kari en, a wani fu Gado fu en presi. In the mighty name of Jesus. Rapa kata la brada ba. No go rebelleer. No go fight tegen a gezag. Ma rika pa dala brada ba. Ma saka èn teki yu wini na tapu yu kini. People fu Gado, teki yu wini na tapu yu kini, teki yu wini na ini begi nanga faste. In the mighty name, no krutu no wan sma, no fight no wan gezag na yu tapu. Soleki fa David no ben fight. La brada ba ba ba, noiti Saul wan dei. Reke peti la brada ba. A ben abi a okasi fu ben kan kiri Saul. Omeni momenti, ma a no du dati. Rababa, a ben kisi a pasi. O fu begi, a ben kisi a pasi. O rabakata la brada baba. Fu vertrouw na tapu en Masra. In the mighty name. Winsi fa yu e firi taki yu de na wan presi den e druk yu. Winsi fa yu e firi taki yu de na wan presi yu no e feni a okasi. Lobiwan, tapu yu kni. Kniologie. Rabakata la ba. Teki yu wini. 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 Rabakata la ba. Èn te Gado taki move, dan yu move. In the mighty name of Jesus. Haha. Bika Gado e poti yu na wan bepaalde presi. Èn soms Gado e poti wan bepaalde presi kon na yu tapu, lobiwan. No soseer, lobiwan, taki Gado no wani yu dape. Ma Gado e poti yu dape nanga a bedoeling fu puru wan bepaalde sani na ini yu. Fu diki wan sani puru na ini yu, lobiwan. Dan yu mus tan dape. Teki a vorm, lobiwan. Teki a vorm. Te leki Gado taki move, dan yu move. In the mighty name of. Te leki Gado taigi yu taki mi umapikin of mi manpikin, now na a ten fu teki yu presi. Now na a ten fu move, dan yu move. In the mighty name of Jesus. Repeke teke pradi la brada ba shanda la bradi alaba. La brada ba shanda la bradi kapata la brada ba. Merebo kotoko pradi le brebo. Li kapata la bradi la brada ba shanda la bradi ya. Reke peti ke pete le brebo. Marapra kate prado la bra. La brado bo shi prandula. Li manda la brandi. Leke prandi la brada ba. Leke peti manda ba. E manda ba su teke pa. E poko toko shaba. I manda ba da. E bede le bede. I bada ba sata kapra. Le brede bo sharaba. Kande yu nanga yu mma e boks. San de na yu nanga yu pai wan. No rebelleer. Pipel fu Gado, noiti yu mus rebelleer. Noiti yu mus opo yu skowru. Noiti yu no mus opo lobiwan, feti wan sma lobiwan nanga a skin fasi. Yu no o wini noiti. Ma meki a Yeye fu Gado tyari yu. Meki a Yeye fu Gado gi yu a over. Meki a Yeye fu Gado gi yu a doorbraak. In the mighty name of Jesus. Repekete lebradia labrada bashanda labradia. Rapakata kaprado lobrodo boshanda labradia. Rapata kaprade lebrebo. Mariko pota manda badi badabasa. Retetete ke pari kapata labradi kapa. Rababababadabasata kaprade lebe. Mi pakata kaprade labradia. Marata kaprado lobrodo bosetelebe. Liabrada bashanda labradia labrada. Marapakata kaprade lebre. Liabrada bashanda labradia. Meteke bradi kapataha. Ebrado lobrodo boshanda labra. Lebre de bo shapikiti manda. Marata kaprada labra. Labrada bada. Noiti no rebelleer. Pipel fu Gado, noiti no rebelleer. Noiti no rebelleer. Ma teki ala sani lobiwan. Ini gebed, tyari ala sani ini gebed. In de machtige naam. Meki Gado wani psa. In de mighty name. U wil geschieden na ini wi libi. U wil geschieden na ini wi gemeente. Ini wi wani psa. Gado Vader. Na ini wi libi, Masra. In the mighty name of Jesus. Lobiwan, te yu kon fesi Gado, kon nanga wan oprecht ati. No kon nanga twijfel. No kon nanga sani, fa yu kari en, tussen yu nanga Gado. Ma meki ala den sani dati. Kon nanga wan oprecht ati na fesi yu p'pa. Kon na fesi yu p'pa. Èn taigi en taki Gado, yu wani mus psa na ini wi libi. In the mighty name of Jesus. Iniwan sani san de leki wan stagnatie. Iniwan sani san de leki wan belemmer. Iniwan sani san de leki wan hinder na ini wi libi. By the power of the Holy Ghost. Meki a dribi. In the mighty name of, meki a dribi. Meki a dribi. Iniwan sani san Gado poti kon na wi pasi fu wi mu psa doro en. Un no e begi fu Gado puru en. Un no e begi fu Gado dribi en. Ma un e begi taki Gado tyari wi psa doro en. Meki Gado tyari wi psa doro en. Efu yu wani tyari wi psa doro faya, Masra, meki un psa doro en. Efu yu wani tyari wi psa doro liba, meki wi psa doro en. Efu yu wani tyari wi psa doro alen, meki un psa doro en. Efu yu wani tyari wi psa doro tranga winti, meki wi psa doro en, Gado. Wi no e begi, Masra, fu yu puru den sani san wi e frede. Ma wi e begi, Masra, fu yu tyari wi doro den. In the mighty name of Jesus. Tyari wi doro en. Tyari wi doro den. Tyari wi doro den. Papa, Heere der Heerscharen. In de machtige naam van. Meki yu wani, meki yu wani, meki yu wani, mi Gado, meki yu wani, mi Masra, meki yu wani, meki a psa na ini wi libi. In the mighty name of Jesus. Niet onze wil, maar uw wil geschiede. In de machtige naam van Kode. Rapakata labradia. Ereboto sambrade. Elebrede shandia. Rekete ke pradia. Marapikiti mandaha. Obladu basi pekete lebro. Lebodo lobodo bola manda labradia labra. Leprado lobrodo bose. Ika parabikiti wa. Marapikiti manda ba. Supra de boto soho. Ebre de boto kobradi labra laba shanda labradi elebre de bo shanda labra laba sa. Rekepeti manda. Shoproto koprande lebre de bo shapikiti manda labradia. Ebre de bo shanda labradi labrada basha. Ika para pradoso. Ebre de bo shapikita. Imanda kaprado lobro. Lebrado se te kepra. Ekepeti manda baha. Emanda badu se. Ibada bada gade bota. Epokoto badia. Emanda badu ese. Eprediki pandara. Ebre de bo shanda labra. Tide neti, lobiwan, un de dyaso fesi a libilibi Gado. O rapaka fu en wani, fu un e begi fu en wani. Heere der Heerscharen, yepi wi, Masra. Wi sabi taki a wani fu yu a de heilig. Wi sabi taki a wani fu yu a no altijd a de makkelijk. Ma Gado Vader, wi e begi fu dek'ati. Wi e begi fu dek'ati. Wi e begi fu dek'ati. Yepi wi, Gado Vader, fu hori dek'ati, Masra. Èn go doro a wani fu yu. In de machtige naam van Koning Jezus. Yes, Lord. Erebo shambi ketamandia. Erebo to sambranda labradie. Melebre de bo shandi kipa labradia ba. Makata pladu bla bla bla. Erebo to sanda labra. Soms, lobiwan, Gado e lati wan siki kon tu na ini yu libi. No soso, lobiwan, kande na dibri. O, ma Gado wani verheerlijk en nen. Karabababa. Dan a bun fu yu sabi taki a sani disi na fu opo a nen fu Gado. Un sabi a tori fu a man san ben siki. Masra taki, den disipel aksi en taki, ma Masra, fu sanede meki a, doro suma sondu meki a man disi siki? Suma, na a man disi sondu of na en famiri sondu? Masra taigi den taki no, no wan fu den. Ma a siki disi na fu opo a nen fu Masra. Bepaalde siki e kon na yu pasi ya, of bepaalde situatie e kon na yu pasi ya. Lobiwan, bribi mi san mi e taigi yu dya. Na Gado lati en tu, lobiwan, fu opo en nen. Shakatalaba. Bika a getuigenis fu yu o bigi. So bepaalde sma de dyaso. fa e kari en, a onvruchtbaarheid san e sori. Leki yu de onvruchtbaar. No, a no fu broko yu saka. Ma fu opo a nen fu Masra. Na fu gi a nen fu Masra glori. Fa e kari en, Hanna. La prado bo sherebe. Hanna lobiwan, karabraba. Prakseri a tori fu Hanna. Prakseri a tori fu Hanna. Prakseri a tori fu Hanna. Hanna no ben wani kisi pikin. Rapakataraba. Rapakataraba Penina. A vrij vrij a ben kisi den. A vrij vrij a ben kisi den. Ma a getuigenis fu Hanna, a seki grontapu. Èn a getuigenis fu Hanna, te nanga now, a e taki ete. Rapakataraba. Wan fu den moro powerful profeiten na ini, fa e kari en, na ini Israel. Rapaka, ben kon gebore. Labradaba, baka someni langa. Baka sowan ten fu, fa e kari en, onvruchtbaarheid. Labradaba. Ma Gado ben wani opo en ede. Rapa, Gado ben wani opo en ede. Gado ben wani opo en ede. In the mighty name of Jesus. Ha, ha, ha. Shakata labradi labradaba. Repekete lebrede bo shandiki pata labradia. Repekete lebrede bo shandalaba. A getuigenis fu yu o bigi. Mi taki a getuigenis fu yu o bigi. Mi taki a getuigenis fu yu o bigi. Mi taki a getuigenis fu yu o seki grontapu. Mi taki a getuigenis fu yu o seki Sranan. Mi taki a getuigenis fu yu o bigi èn a machtig. San yu e bruya? Repe koto kobradi lebrede bosha. Ebrede boshi prakata labradia. Erebo to sata labrada ba te den o yere den o taki e. Shakata labradia labrada ba. A so Gado bigi. A so Gado machtig. A so Gado de apart. A so Gado, ei. Trawan o saka den kida openlijk. Den o eri wi Gado, bika san yu de. Bika san a du. Shakapata labrada ba shanda labrada ba sedebe. Rapakata labrada. So no broko yu ede. Rapakata labrada. Winsi yu ben de onvruchtbaar. Bring mi san mi e taigi yu dya. A gebed fu yu, a kan meki yu de vruchtbaar. Winsi yu ben de, fa den kari en, yu famiri ben wan bobo. A gebed fu yu, a o kenki sani. Rapakata. A gebed fu yu, a o meki sani herstel. A gebed fu yu, a o tyari doorbraak. A gebed fu yu, a o tyari lusu kon. No frede. Marakata labra dia labra laba shanda labra. Suku Gado nomo. Lobiwan, suku Gado nomo. De ini a geheim nanga ini begi nanga Gado. Voorzeker Gado o shock yu. Labra laba shanda laba. Voorzeker Gado o shock yu. Voorzeker Gado o du machtig sani ini yu libi. Voorzeker Gado o du bijzonder sani ini yu libi. Repekete lebre di bata saha. Ede boto se peketi manda laba kati manda batu se teke pradi abato. Elebre de bo shanda labra dia. Labra laba shanda labra laba. Marakate lebre de. No broko yu ede lobiwan. Shata labra laba kata labra. No broko yu ede lobiwan. Raba kata laba. Wakti na tapu Gado. Kon tot rust. Labra laba ba terwijl yu e begi, te mi e taki wakti na tapu Gado. Mi e bribi taki yu mus de na ini begi. De ini vasten. De ini suku Gado lobiwan. Èn wakti na tapu Masra. A e kon na yu. Rapakata labrada ba shenderebe. Reboto lobrondo bo lebrete bele mende lebrodo bo sa. Ebre de bo shanda labradi labrada ba shanda labra. Leke peti kapata labradia. Marabakata labrada ba. Meki Gado shock yu. Mi taki meki Gado shock yu. Mi taki meki Gado shock yu. Mi taki meki Gado shock yu. Ereboto lobrondo bo talabrandi labrada basha. Eke peti manda labanga te poko talabrandi labra. Lebre de bo shanda labradi labanda labrada ba. Leke te te meki Gado shock yu, people fu Gado. Meki Gado shock yu. In the mighty name of Jesus. Mi taki Gado, meki Gado shock yu. Labrada ba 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 ba. In the machtige naam van. Mi taki meki Gado shock yu. In the mighty name of Jesus. Meki a wani fu yu psa. In the machtige naam van Koning Jezus. Talabradia. Kelebroto seprete lebre de bo kota labradia laba. Lebre de bo shanda labradia labra laba. Lebre de bo shapra kate lebre de bo kota sa. Imanda labra trawan e go na ini ministry. Rapa katraba. Efu a no de a ten fu Gado. Wakti rustig af. Wakti geduldig af. Rapa katraba, wakti geduldig af. Mi taki wakti rustig af. Èn wakti geduldig af. In de machtige naam van Koning Jezus. Ha. Lita kapata rabrudo sehe. Ibrada prado kosete lebre de bo choto kopra ne lebre. Wakti geduldig af. Reke petrebe, wakti geduldig af. Mi taki wakti geduldig af. Shakata labraniko. Mariko pota labradi labrada ba shanda laba. Yu ten e kon, lobiwan. Mi taki yu ten e kon. Yu ten no de fara moro. Mi taki yu ten e kon. Yu ten no de fara. U wil geschieden, Vader. U wil geschieden. U wil geschieden. Here, daar is schade. U wil geschieden. In de machtige naam van koning Jezus. Shatalabradaba. Gado ben salf David. People fu Gado. Gado ben salf David. Ma Gado no ben sidon tapu a tron, David no ben sidon tapu a tron ete. A ben gersi, a ben de wan ceremonieel sani. Trawan, efu Gado salf yu kba, yu no e feni a posisi ete. Yu no abi a posisi ete. Dyaman, yu na yeye grontapu, yu abi a anointing fu en kba. Yu kisi a anointing fu en kba. Na wakti yu mus wakti. Fa ten fu Gado doro, dan yu teki abra. Wakti gewoon na tapu Gado. Shakata labradi labrada bashanda. Wakti na gewoon na tapu Gado. Labrada baso teke pradi labrada bashanda. Wakti gewoon na tapu Gado. Fu Gado lifti yu op. Abi pasensi, people fu Gado. Abi pasensi, lobiwan, pasensi na wan. Un no abi no wan tra presi e go moro leki pikin fu Gado. Un no abi no wan tra presi e go fu teki a overwinning. Wakti na tapu Masra. Wakti, lobiwan, na tapu yu Gado. A e kon, a dya, Gado de klarklari. A e kon, lobiwan, fu seti yu kon. Wakti na tapu yu Masra geduldig af. Meki yu no de wan sma fu hasti, teki hastige besluiten. Wakti na tapu yu meester. Wakti na tapu yu Masra. No lon du sani zomaar, lobiwan, people fu Gado. Wakti na tapu yu Masra, lobiwan. Èn te a ten o doro yu, noti no de so switi fu waka ini a wani fu Gado. Bika fu san ede, yu o geniet fu a blesi dati. Wan sani san no de fu Gado, a moment san yu stap a ini sei, yu o firi leki a e go, ma te nanga lasi yu o si taki, mi meki wan fout. Mi misi Gado. Ini den ten disi, lobiwan, yu no mu wani misi Gado ini sani. Ini den ten disi, san mi taki, yu no mu wani misi Gado. Yu no mu wani misi Gado, lobiwan, ini a ten disi. Yu no mu wani misi Gado, bika Gado e kon. Wakti na en tapu, lobiwan. Wakti ete wan leisi na tapu wi Gado. Gado o miti yu. Yu na pikin fu Gado, Gado lobi yu. Mi taki Gado lobi yu, lobiwan. Wakti na en tapu fu a kon na tapu a juiste ten èn piki yu. Èn meki en wani fu en presi. Yu sabi a tori toch? Trawan fu yu now na yu ten. Ma a no yu beurt ete. Yu e libi ini a ten fu yu seizoen. Ma a no yu beurt nownow ete. So wakti na tapu yu beurt. Yu de na ini a wachtkamer nownow de. Yu o go miti a datra kownu Yesus. So meki den roepi yu op taki, ei, now na yu ten. Èn te yu ten o doro, lobiwan, ala sma o skreki. Soms yu e de na ini wan bepaalde posisi e dini. Mi ben yere a getuigenis wan brada tide. A taigi mi taki, fa e kari en, sonde a go a dienst, munde a go a wroko, a plotseling a brada tron, fa e kari en, manager. Bevordering plotseling. San ensrefi no ben verwakti. So lobiwan, meki un wakti a tapu Masra yere. A Gado disi, lobiwan, no e du sani zomaar. A no e du sani zomaar. So wakti na en tapu. A o blesi yu, people fu Gado. A o tyari yu. Wakti na en tapu. Vertrouw na en tapu. Meki yu bribi de na en tapu. Voorzeker a o tyari yu. No fergiti. A begi disi na wan begi san yu mus e begi. Ala uw wil geschiede, Vader. Na wan oprecht ati, Here, uw wil geschiede. Masra, meki a wani fu yu. San na yu wani gi mi, libi Masra? So sei yu wani mi go, Masra? So rekte yu wani tyari mi, Masra? Soms yu e de wan e faiti na wan bepaalde wrokope, ma efu Gado taki a o opo yu dape, no wan man no man belemmer yu. No wan man no man tapu yu. No waka nanga a denki dati taki sma man stop yu. No wan man no man belemmer yu. Yu libi de na ini yu anu, lobiwan. Yu abi a power dati, a sani dati, yu kan langa en gi wan sma. Ma efu yu lobi wan leki pikin fu Gado. Zo laat zijn wil geschieden in uw leven. Meki en wani psa na ini yu libi. Meki en wani psa na ini yu libi, lobiwan. Èn efu a taigi yu taki a dya yu mu psa, te yu begi fu en wani, èn yu kon ferstan taki san na, yu kon ferstan a wani fu en. Alabra di labra daba. Meki en wani psa na ini yu libi. A belangrijk ini den ten disi, ete wan leisi, fu un de voorzichtig, lobiwan. Sorry taki a sani ben gwe. A belangrijk taki un de voorzichtig na ini den ten disi. Èn luku sortu sei un e go. Son sani e sori so moi. Son sani e sori so brenki. Maar meki un opo wi ai, lobiwan, gi a waarheid. Meki un opo un ai gi a waarheid fu un no go bruya unsrefi. No go bruya yusrefi, pipel fu Gado. No meki neks kori yu, lobiwan. No meki neks sani. No libi wan sani na toeval over. No libi no wan sani, lobiwan. Gewoon na yu teki wan kans. No teki kans ini a ten disi. No teki kans, pipel fu Gado. Ini a nen fu Yesus Kristus. Bika a grontapu disi a dungru. Den man taki a grontapu disi a no a tifi, ma a e beti. So, lobiwan, mi breiti taki mi ben kan begi nanga yu tide neti baka. Èn no fergiti fu seni yu getuigenis kon. Èn meki Gado tyari yu fu overwinning go miti overwinning, fu glori go miti glori. Ini a mighty name, pipel fu Gado, yu de blessed, yu de so apart. Yu de bijzonder, a de a voorrecht fu Gado taki yu kan begi neti nanga wi. So wi e taki Gado grantangi fu a libi fu yu. Wi breiti gevaarlijk nanga yu. Meki Gado tyari yu. In the mighty name of Jesus. Bless you. Shalom.